Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пултарулӑх центрӗсем каникула кайман. Ачасен ҫуллахи канӑвне лагерьсенче ҫеҫ мар, хуласемпе ялсенче те интереслӗ те усӑллӑ тума тӑрӑшнӑ. Хула кунӗ. Ҫӗрпӳсемпе Етӗрнесем уяв ирттернӗ май тӑван тӑрӑхне хӑтлӑх тата илем кӗртмелли пирки калаҫрӗҫ. Кашни киле тата хуҫалӑха шута илнӗ. Паян ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫыравӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Ҫуллахи лагерьсенче халӗ тӑваттӑмӗш смена пырать. Пури вара кӑҫал 99 000 ачана канупа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх центрӗсем те ҫӑвӗпех ӗҫленӗ. Ҫапла майпа ачасен каникулне усӑллӑ та интереслӗ йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Кун пирки паян социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Кӑҫал ҫуллахи кану лагерьсенче ҫеҫ 82 000 ытла ача каннӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 13% ытларах. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене ытларах явӑҫтарма тӑрӑшнӑ. Ача ҫурчӗсенче пурӑнакансене вара юлашки вӑхӑтра каникул вӑхӑтӗнче лагерьсене мар, ҫемьесене вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кану вырӑнӗсенче пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш сменӑра ачасем сахалраххи палӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗнче сивӗрех пулнипе тата ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ ку. Анчах ҫак вӑхӑтра та лагерьсене туллин ӗҫлеттерес тӗллевпе кӑҫал профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Пӗрисем каннӑ вӑхӑтра вара теприсем экзамен тытаҫҫӗ. Абитуриентсемшӗн ҫулла хӗрӳ вӑхӑт. Кӑҫал 6000 ытла ҫамрӑк шкул пӗтернӗ. Вӗсенчен 80 проценчӗ валли аслӑ шкулсенче бюджет вырӑнӗсем пур. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Апла пулин те университетсемпе институтсенче конкурс ҫивӗч пулнӑ. Вӑтамран пӗр вырӑна ҫичӗ ҫын. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ытти ҫулсенчи пекех экономика тата юриспруденци факультечӗсене суйлакансем йышлӑ. Кунта пӗр вырӑна 20 ҫын. Педагогика университетӗнче вара ют чӗлхесен факультетне пӗр вырӑна 15 ҫын лекесшӗн пулнӑ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Светлана Петрова тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн техникум-колледжсене каякансен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Ларура ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра 88 ҫын вилнӗ, пине яхӑн аманнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен сахалрах, аварисен шучӗ те чакнӑ. Инкексем пурте тенӗ пекех правилӑсене уяманнипе ҫыхӑннӑ. Кун пек водительсене явап тыттарас тата асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫине камерӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ тата та ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Республикӑри тыр-пул хирӗсене ҫурри ытла тасатнӑ, 174 000 гектар ҫинчен вырса илнӗ. Вӑтамран тухӑҫ кашни гектартан 24 центнер ытла. Елчӗк районӗнче ку ӗҫ уйрӑмах хӗрӳ пырать. Мӗнпур лаптӑкӑн 80 процентне вырса илнӗ. Чи пысӑк тупӑш вара Вӑрнарта кашни гектартан 30 центнер пухса илнӗ. Хирсенче паян 500 ытла комбайн ӗҫлет. Кӗрхи ҫӗртме валли 82 000 гектар хатӗрленӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче кӗрхисем валли малтанхинчен 40% ытларах уйӑрнӑ. Шупашкар тата Вӑрмар районӗсенче вара ҫӗрсен ҫуррине ҫеҫ кӑпкалатнӑ. Ҫичӗ районта акма тухнӑ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ. Тупӑш пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Выльӑх-чӗрлӗх валли утӑ тата сенаж 20-30% ытларах янтӑланӑ. Паян ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫыравӗ вӗҫленчӗ. Уйӑх ҫырура ҫыравҫӑсем хушма хуҫалӑхсене, садсемпе дачӑсене ҫитнӗ. Фермерсемпе предприяти ертӳҫисем вара ҫырав хучӗсене хӑйсем тӗллӗн тултарнӑ. Пӗтӗмлетӳсем каярах паллӑ пулӗҫ, анчах ҫыравӑн хӑйне евӗрлӗхне халех палӑртма пулать. Калӑпӑр, республикӑра ӗҫлеме чарӑннӑ е панкрута тухнӑ предприятисен ҫӗр лаптӑкӗсен докуменчӗсене йӗркелесе ҫитерменни паллӑ пулнӑ. Кунашкаллисем Чӑваш Енре 167 организаци палӑртнӑ. Ялсенче пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗр лаптӑкӗ кирлӗ марри пирки хут ҫырса панӑ. Анчах та вӗсене муниципалитет харпӑрлӑхне куҫарас ӗҫе халӗ те вӗҫлемен. Пӗтӗмӗшле ҫырав кӑтартӑвӗсем 2018 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталта паллӑ пулӗҫ. Элӗк районӗнчи предприятисем йывӑр вӑхӑтра та аталанма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр хута ярассипе те кӑлтӑксем ҫук. Ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӗҫ районӑн кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкернӗ май. Михаил Игнатьев Элӗк районӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулусене чи малтанах «Новый путь» хуҫалӑхран пуҫларӗ. Кӑҫал кунта ҫӗнӗрен тырӑ упрамалли склад хута янӑ. Хуҫалӑх ертӳҫи Иван Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, тыр-пула ҫурри ытла пухса кӗртнӗ, тухӑҫ вӑтамран пӗр гектартан 23 ытла центнер тухнӑ. Ӗҫлекенсем кунта ҫителӗклӗ, вӑтамран вӗсем 17 пин тенкӗ шалу илеҫҫӗ. Аслисене каникул вӑхӑтӗнче студентсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫуллахи каникула ҫамрӑксем ӗҫре ирттернишӗн Михаил Игнатьев ырларӗ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессине республика Пуҫлӑхӗ Элӗк районӗн ертӳҫи. ертӳҫипе Александр Куликовпа ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗ. Районта 8000 гектар ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче ҫум курӑк ӳсет. Михаил Игнатьев ҫӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччи пулнине районӑн кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗ чухне те палӑртрӗ. Пушӑ выртакан ҫӗр регионта пулмалла мар терӗ вӑл. Кун пирки канашлӑва хутшӑнакансем те палӑртрӗҫ. Ял хуҫалӑх производствинче пирӗн чӑннипех те тепӗр хут ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, ӳсӗмсем тумаллах ҫак тепӗр ҫур ҫул хушшинче. Ку тӑрӑхри предприятисем ӑнӑҫлӑ аталанса пыраҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫурт-йӗр хута яраҫҫӗ. Республика кунне Элӗкре ирттернӗ май сахал мар ӗҫ тунӑ, кунта килме питӗ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх енчен малашне те пулӑшу кӳрессе асӑнчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫӗнӗ клубсем тӑвасса тата ҫулсем сарасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Етӗрне районне ҫитсе курчӗ. Кунта пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев Етӗрнесене хула кунӗпе те саламларӗ. Тури Ирҫе ялӗнче ҫамрӑксен урамӗпе пурӑнакансен тӗп ҫул ҫине тухма халиччен ҫӑмӑлах пулман. Уйрӑмах йӗпе-сапа вӑхӑтӗнче нушаланнӑ. Тинех кунта асфальт ҫул хута кайрӗ. Пӗтӗмпе 10 ялта ҫак Михаил Васильевичӑн указӗ тӑрӑх ҫулсем тума пуҫларӑмӑр. Пӗлтӗр икӗ ялӗнче сдавать турӑмӑр. Халӑх питӗ вӑйлӑ савӑнчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пулман та-ха, пылчӑк тӑрӑх ҫӑлса утнӑ. Фельдшерский пункчӗ патне те, шкула та. Халь паян хута яраппӑр ҫак Тури Ирҫе ялӗнче. Вот унта ҫур километр таранах. Укҫине пӗтӗмпе республикӑран выделять тунӑ 2 миллион та 300 пин таран. Вот. Вӑхӑтра туса пӗтерчӗ Алстрой директорӗ. Аван. Кунта ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Нумай ачаллисене патшалӑх ҫурт ҫӗклесе панӑ, теприсем субсидипе хӑйсем ҫӗкленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ялта ҫамрӑксем пурӑнма юлни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ял тӑрӑхӗнче услам тума майсем пур. Александр Васильев акӑ мангал тата шампурсем тӑвать. Етӗрне хулинче Михаил Игнатьев Березка микрорайонта пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Картишӗнчи ача-пӑча лапамне ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе ҫӗнетнӗ. Хула ҫыннисем нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ шыв ҫуккипе, спорт лапамӗсем ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Тӗп юсавшӑн пухӑнакан укҫана мӗнле тӑкакланине те чухламаҫҫӗ вӗсем. Етӗрнере хула кунӗ, анчах Михаил Игнатьев уяв тӗлне урамсене тирпей-илем кӗртменнипе кӑмӑлсӑрланчӗ. Кивӗ киосксем лараҫҫӗ, вӗсен таврашӗнче ҫӳп-ҫап выртать. Муниципалитет ертӳҫисене ҫак ҫитменлӗхсене асӑрхама сӗнчӗ вӑл. Ун чухне ҫеҫ ҫынсем республикӑпа район влаҫӗ халӑхшӑн тӑрӑшнине туйса илӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах кил-ҫурт таврашӗнче ҫынсен хӑйсен те тирпейлӗх кӗртме тӑрӑшмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Район аталанӑвӗн ҫур ҫулти кӑтартӑвӗсене ларура тишкерчӗҫ. Хисепӗсем япӑх мар. Кӑҫал нумай хваттерлӗ 15 ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Тыр-пулӑн 70 процентне вырса кӗртнӗ. Производство калӑпӑшӗ 112 процентпа танлашнӑ. Анчах аш-какай тирпейлесси чакнӑ. Аш хатӗрлес еккинчен пирӗн кӑштах туртӑнмалла пулать. Паянхи куна, конечно, ҫӗр тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш тарин планне выполнять турӑмӑр, но малалла пӑхас пулать. Мӗншӗн пирӗн вӑл ҫак каярах пырать, мӗншӗн тесессӗн пирӗн Етӗрне районӗнче пилӗк хуҫалӑх, племенной хуҫалӑхсем. Вӗсем хӑйсен ӗнисене, хӑйсен неттелӗсене сдавать тӑваҫҫӗ, ҫав вара аш шутне кӗмест. Хула кунӗпе танах Чапаев ячӗллӗ ӑратлӑ лаша заводӗнче те уяв пулчӗ. Предприяти 90 ҫул тултарчӗ. Вӑл ҫӗршыв шайӗнче хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе пӗрре мар палӑрнӑ. Паян заводри ӑратлӑ лашасем регионсем шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче тупӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллев предприятие тӗнче шайне кӑларасси. Уяв тӗлне те кунта лаша чупӑвӗ йӗркеленӗ. Унта тӗрлӗ регионтан хӑнасем килсе ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алена Алтухова, Сергей Адушкин. Ҫӗрпӳсем те канмалли кунсенче хула кунне уявларӗҫ. Вӑл йӗркеленнӗренпе 427 ҫул ҫитрӗ. Уяв яланхиллех кӑсӑклӑ та асра юлмалла иртрӗ. Кунта республикӑри ытти районсенчен те хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем Ҫӗрпӳ хули илемӗпе киленчӗҫ, савӑк юрӑ-кӗвӗ итлесе савӑнчӗҫ. Пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ вӑхӑтри Ҫӗрпӗве лекетӗн кунта. Акӑ купсасен килӗ. Кунта вара Совет Союзӗ. Историллӗ сӑнар тата паянхи технологисемпе материалсем. Иртнипе малашлӑх уйрӑлми ҫыхӑннине тин ҫеҫ уҫӑлнӑ палӑк та ҫирӗплетет. Кӗтерне патшана халалланӑ ӑна. Ҫӗрпӳ хули кунсерен илемленсе пынине кунта пурӑнакансем те, хӑнасем те палӑртаҫҫӗ. Муниципалитетра кивӗ ҫулсене юсанӑ. Ача садне черет тӑракансен шучӗ те палӑрмаллах чакнӑ. Ҫитес ҫулсенче кунта ҫӗнӗ шкул хута яма тӗллев лартнӑ. Питӗ нумай пӗчӗк ачасем, савӑнӑҫлӑ куҫсем, савӑнӑҫлӑ питсем. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калать, Ҫӗрпӳ хули аталанса пырать. Ҫынсем пурӑнаҫҫӗ питӗ туслӑ, хӑйсен пултарулӑхпе маттурлӑхне параҫҫӗ ҫамрӑк ӑрӑва. Ҫамрӑк ӑру ҫак лайӑх, паллӑ, лайӑх пулӑмсене хӑйсен пурнӑҫӗнче ӗҫе кӗртет. Вӑл ҫултаран ҫул куҫса пырать ҫамрӑк ӑрӑва ӗмӗртен ӗмӗре. Ҫӗрпӳ хули кунран-кун илемленсе пынине эпир пурте куратпӑр. Эпир малтан кунта Тихвинский ярмарка тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнта кашни ҫул килсе ҫӳресе. Ну, хальхи юлашки вӑхӑтра депутат ӗҫӗсемпе ӗҫленӗ май Ҫӗрпӳ хулине ытларах килсе ҫӳреме май пур. Ҫавӑнпа та эп курса тӑратӑп, мӗнле кунта кунран-кун хитреленсех пырать. Ҫак пӗчӗк памятниксем, вот пан Галих тоже ҫӗнӗ памятник уҫрӗҫ. Вӗсем тоже хӑйне май хулана илем кӳреҫҫӗ. Физкультурный комплекс кунта пысӑк. Кунта ачасем яланах нумай ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх ытти халӑх аслисем те сывлӑхӗсене хӑйсене ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, что сывлӑх пирӗн хамӑр алӑра. Спортпа туслашма уяв пӗрре те чӑрмантармасть. Кунтах ҫӗрпӳсем ГТО нормисене пачӗҫ, велосипедпа чупса ӑмӑртрӗҫ, ҫӑматӑ тӑхӑнса тупӑшрӗҫ. Чупса ӗшеннӗ спортсменсене Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх авалхи йӑла-йӗркесене пӑхӑнса тата ҫӗнӗлӗхсене шута илсе хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш наци радиовӗ 7 ҫул тултарнӑ ятпа кашни районта ӗҫлӗ те савӑнӑҫлӑ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Хальхинче радио ӗҫченӗсем Вӑрмар районӗнче пулчӗҫ. Ҫумӑр ҫӑвать е хӗвел хӗртсе пӑхать, радио ӗҫченӗсем кашни эрнекун районсене васкаҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа итлекенсене паллаштарас тесе кун каҫа тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулса ӗҫ коллективӗсене ҫитсе радиопередачӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Кайран вара каҫ пулсан халӑхпа пӗрле савӑнӑҫлӑ уяв йӗркелеҫҫӗ. Радиора куракансене итлекенсем сасран паллаҫҫӗ ӗнтӗ. Уява наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров уҫрӗ. Хисеплӗ вӑрмарсем, эпир енчен те сирӗнпе унччентерех эфир урлӑ пӗр-пӗрне туйнӑ, курнӑ пулсан паян чӑн-чӑн куҫпа пӗр-пӗрне курса хисеплесе саватпӑр. Чылайӑшӗ, тен, Владимир Егоров тесен вӑл яштака, ҫӳхе каччӑ пуль тенӗ. Эпӗ вара, ав мӗнле. Паллах, пурнӑҫ урапи малалла шӑвать, ак пурӑннӑҫемӗн эпир 7 ҫул ӗнтӗ Чӑваш наци радио ҫак пурнӑҫ ытамӗнче сирӗнпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Кашни тӗлпулу наци радиовӗн гимне шӑрантарнинчен пуҫланать. Кӑларӑм ертсе пыракансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче уява пуҫтарӑннисем журналистсемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, радиопа тата та ҫывӑхланма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ ыйтусем, сӗнӳсем тата саламсем яма пулать кунта. Халӑх йышлӑ пуҫтарӑнни радиона итлени тата юратни ҫинчен калать. Кунта концерта килме питӗ хавас. Ҫакӑнта Чӑваш радиора ӗҫлекен мӗнсене, ведущисене питӗ курас кӑмӑлпаччӗ. Халь куртӑмӑр, пурте ҫамрӑк, пурте хитре, питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ. Питӗ мана килӗшрӗ. Хамӑр ҫемьепе тухрӑмӑр паян эпир сирӗн концерта курма. Питӗ хаваслӑ концерт пире питӗ килӗшет. Эпир сирӗн наци радионе пурте итлетпӗр, хаваспах итлетпӗр. Пирӗн кухньӑра ҫав наци радио ҫеҫ янӑраса ларать, кунӗпех итлетпӗр. Чӗлхе мар, чӗре калаҫать тенине тӗпе хурса ӗҫлет наци радиовӗ. Тӗл пулусенчи калаҫу та чӗререн тухни палӑрчӗ. Ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем малашне те йышлӑ пулӗҫ. Ҫитес эрнекун наци радиовӗн туслӑ ушкӑнӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫул тытать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.